Field Teacher Lok Sabha chongbarini Tripura hasteni duita seat ni bisingo Purbo Tripura seat o BJP ni wngwi batainai tai Tipra Mothani khaphurjak candidate Kriti Devi Debbarman tini juda juda kwrwng kwrwngni counting hall berai naikha, abo hai kheno Asrambari o phai berai naiphaikha. Tai kwrwng kwrwng jagao no bono leading khlai tongmani bagwi nai lukurokni bwskango koktwma thumnairok bai swngjagwi bo sai khwnarkha, lukurokni ashirbad kaham no manwi tongo. Tai obo hai khe kwplai wngwi thangkha hwnkhe lukurokni bagwi samung tangnai hwnwi kha kahamni kok sawi khwnarkha Kriti Devi Debbarman, BJP ni candidate tai Tipra Mothani khaphurjak candidate. It's in the circuit house. It's in the circuit house, Maharaj. इस तरफ से जाना। उधर से। उस तरफ। नहीं, नहीं दूंगा। जी, जा नहीं सकते। कल please make some arrangement also. थोड़ा पानी वानी का arrangement करो। बहुत पब्लिक का सपोर्ट और दिख रहा है and we will wait for the result. Result के लिए रुकते हैं और अगर ऊपर वाला चाहता है तो आप लोग सबका प्यार और जनता का प्यार, जो सपोर्ट आप लोग ने दिया है, उससे हम लोग देखते हैं। अभी तक तो आप 3 लाख वोट से लीडिंग कर रहे हैं, तो जीत पक्का समझो हम लोग? वो अभी मैं नहीं बोलूँगी जब तक वो डिक्लेयर नहीं हो जाएगा। So let it be declared and then we will all sit and I love to congratulate all the public for their support and all the people, the BJP party, the Motha party, IPFT, all of them who have done hard work, बहुत मेहनत किया है, उसका फल के लिए आपको थोड़ा देर रुकना पड़ेगा, उसके बाद फिर Ma'am, West Tripura mein bhi BJP is doing good. So, what is your message on that and on overall results? See, we are all one family. And one family, we all need to work together and we all need to progress together. So I wish the best for even Biplab Dada. Let him do well and for all the people of Tripura. Thank you. All India result के बारे में क्या बोलेंगे? What would be the